عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: Абу Къатада бохуш волчо, АллахӀ реза хилийла цунна, сахьаби ву иза, цо аьлла: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчане хаьттира аьлла. И Абу Къатада волуш, цунна хаза а хезаш, хаьттина и пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, عن صوم يوم عرفة, Ӏарафат дийнан, Зулхьиджата уьссалгӀачу дийнан хьокъехь. Иза дийнахь хӀун Ӏамал йича дика ду, и хӀун де ду, цунах дерг дийцахьа тхуна аьлла, шайна дика болх безаш болу асхьабаш, Дела реза хилийла царна, жимий, доккхий, цхьа а хӀума дика долчуха кара ца далуьйтуш болу уьш, и санна долчу хӀуманна сингаттаме болу уьш, цара пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарафат дийнан хьокъехь хаьттина. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна жоп луш аьлла: يكفر السنة الماضية والباقية. Оцу Ӏарафат дийнахь марха кхаьбчи, дӀадаханчу шерийн а, тӀедогӀу долчу шерийн а къиношна каффарат а хуьлий, и къинош дӀадоху, аьлла, и жоп делла цо. يكفر السنة الماضية والباقية. ДӀадахана, дисина шо боху, тӀедогӀу долу шо ду. ТӀедогӀу шеран а каффарат ду и, йовма Ӏарафа, цу дийнахь кхаьбна марха. Иза боккха болх бу, боккха Делан къинхетам бу, Дала къиношна шина шарна гечдар, дӀадаханчунна а, тӀедогӀу долчу шарна а, вайгара догӀу долчу, оьгу долчу къиношна АллахӀ гечдеш ду, Джалла Джалалуху. А вай декхар хӀун ду? Дала оцу къиношна гечдора аьлла майра ца довлуш, Ӏеса хиларехь сов ца довлуш, диканехь сов довла деза, и къинош ца лето хьовса деза вай. ТӀаккха и хьадис дийцинарг Муслим ву, АллахӀ къинхетам бойла цунах.